I just want to let you know that I really fucking need you. Dan aku minta maaf kalau misalnya aku selalu buat salah sama kamu. Aku seriusan gak bermaksud buat sakitin hati kamu. Gak tahu akhir-akhir ini aku lagi sedih aja. Aku bingung aku perlu seperti apa. Kamu bilang terus kalau misalnya aku berubah. Tapi jujur, aku berubah karena kamu yang pengen aku berubah. Masih ingat waktu kamu pengen aku jadi kayak benar-benar manjain kamu terus. Dulu aku dingin, terus aku manjain kamu terus. Terus kamu lama-lama gak suka sama aku. Kalau misalnya aku manja gitu, kamu malah risih. Terus kamu jujur bilang ke aku kalau misalnya aku mungkin terlalu berlebihan manjanya. Ya aku berubah dong. Tapi kayaknya gak ada efek ya. Pengen nangis gak bisa. Pengen marah lelah. Tapi aku masih sayang banget. Sayangnya banget-banget. Kadang aku rasa kalau misalnya aku gak layak punya kamu. Aku rasa kayak aku cuma bawa kamu beban. Aku gak layak punya kamu, baby. Aku berusaha sebaik mungkin untuk buat kamu happy. Tapi kayaknya yang ada aku buat kamu sakit terus. Aku masih sayang banget. Tapi aku gak bisa kayak gini terus. Aku gak mau putus. Gak mau aku. Belum. Aku mau berubah. Dan aku juga mau kamu berubah. Kita terlalu lama saling bunuh sendiri. Saling ngatain, saling berantem terus kayak orang bodoh. Aku capek. Aku pengen kita sayang lagi sesama. Saling mengerti. Enggak apa-apa langsung marah. Capek tau enggak? Lelah aku lama-lama. Masih sayang cuma lelah. Kan nyebelin gitu. Ya enggak sih? Risih enggak sih kalau misalnya aku buat masalah terus? Pasti risih kan? Nah aku juga risih kamu marahin aku terus. Paling aku cuma telat buang sampah atau lupa kasih bawa-bawa kamu sesuatu, kamu langsung marah. Aku juga ada salahnya. Banyak salahnya. Maafin aku, sayang. Aku gak bermaksud sampai buat kamu kesakitan begini. Aku cuma pengen kamu happy. Cuma lama-lama kayaknya kamu gak percaya itu. Kayak lama-lama kamu kira aku cuma buat bullshit toh. Tapi ini seriusan dari benar-benar dari dalam diri aku. Dari hatiku langsung ini. Kalau misalnya aku bilang aku benar-benar sayang banget sama kamu. Aku benar-benar peduli sama kamu. Aku gak mau sama yang lain selain kamu. Cuma entah kenapa kalau misalnya aku ngomong itu, kalau misalnya aku ngomong I love you, selalu mundurin aku balik. Kenapa begitu, baby? Kenapa kadang-kadang you bilang enggak aku, atau enggak kamu nunjukin foto cewek gitu, terus kamu harap aku bilang kalau misalnya dia lebih cakep daripada kamu. Kamu nunjukin tuh foto kamu, todongin ke aku. Terus kamu tanya, ini cakep gak? Ini cantik gak?
Aku mau jawab apa sih salah? Gak ngerti aku. Aku bilang kamu yang cantik tapi kamu gak percaya. Mau tahu gak sesuatu? Aku benar-benar anggapin kamu benar-benar cantik. Asal kamu tahu, aku tuh gak bisa lihat cewek lain lagi. Pasti ya kamu. Kamu ngitung gak ke aku? Kamu gitu gak? Lah, baby. Lah. Kamu lihat aku. Pasti kamu bakal pilihnya aku. Mau ditodongin cowok lain, kamu masih pilih aku. Kecuali kok kamu gak setia. Tapi aku percaya kok kamu setia. Dan aku berharap itu benar. Senang kalau misalnya kamu selingkuh atau apa, aku gak bakal marah-marah. Aku bakal biarin kamu pergi. Biarin kalau misalnya kamu tersakiti atau seneng-seneng. Aku mau bodo amat. Ya lakuin apa yang lu mau kalau misalnya lu mau kayak gitu. Tapi jangan pernah balik lagi kalau misalnya kamu kayak gitu. Ya. Jangan pernah. Minta bantuan pun gak. Jangan pernah. Tapi aku yakin kamu gak kayak gitu kan. Jadi ya. I love you, sayang. Maafin aku kalau aku harus sampai bentak kayak gini. Aku udah coba cara halus, cuma kayaknya kamu gak ngerti-ngerti. Jadi ya udah, aku coba cara gini. Aku gak mau marah-marah teriak-teriak. Capek aku. Aku mau solusi. Aku gak mau kita debat terus. Aku mau ya kita jadi saling sayang lagi. Aku bakal coba selalu ngertiin kamu. Tapi kalau misalnya kamu gak ngertiin aku, ya udah, nggak usah. Mending udah. Aku yakin kamu masih mau, masih pengen berubah meskipun kayak. I love you, baby. Maafin aku. You're the best. Come here. You are the best.